Manipuri Wari Bambi Channel na tabiri bopum na magpo amo na taram na uksari ngasi amok mayam gi ngaihak pothana na bagidamak anauba Manipuri wari masa amakhaktang puduna laksari wari masa sige maming mi oyu wari masa sige aiba Mayengbam Premchandra wari si ngaihaktang taminarasi Lukhrabi Sangdrakangnal ni mahak lairikti ayaw na tamsilure thabakti phangde awaba amot pa thabak susuningde lairik tamlibani haidana kuthai bagi sin amata supai haude hai haude karino tawgadaba mahak kaukchanari kari gumbada mondrang sanaduna awaba pumba loina kauthoknaba honei taibangda asengbamak oidrabasu wakhaldi nungaidana ngaihaktangda oirabasu mahak masabu mondrang mapini haijay mang nungairabadi wakal su nungai adubu mang di nungai ba mang ningi haiduna hekta mang bayabrane aduna mahak mangdrang sanay mahak kumba maray baksulay taba katandadi mondrang sanaba se sida hidagni nakin thada waksingi nongni amuk su wanguroy amagum punsigi wahanthok karino haina Pukningi alekhayaw na lubthaduna thiruri punsi haibase awanungay anigi iselni amuksu mathanta hangjay punsigi nungay ba haibadu bukarino mahakki wakharna lamba phangde nongma laikai gi makok sanaba ahalamana haiki punsigi nungay ba haibadu karino aisu thiki pisak piklingai angang oiringai aise pakhang yamna phaningki prap chawhaningki Koiga somhaningki pakhanga oirabadi nungaini da khanki laisabiga koibado yamna saningki matam khonglai matung ina pakhangdi pharakle adubu karibu nungaigadabano laitalairagi awa maisalakta koibaga jangkhide pakhang panggang onki thamoina khoida jabi kaya chinbal kangba phawba ngamdana taksita sonduna laihawi amuksu khalakki punsigi nungaibasibu Yumban punsi sira laibakta tamlambi nupi ama thire yumpale adubu nungaibadi hairunu kharai khangkhide hingna bahona bada anayek asi ana isa singi se na sana naba mahi masin tamna naba tho bahona bada nungaiba haibado karino khangdana ahal oisilakle asadi loiba naide ahal su oirabanina isa imaugi sebada isu singi kumaida ingna pothaba haibaduni amuk khalakle adubu oiribasini masibu punsigi nungaiba haibadura khangde isa sing imau sing nongmagi mitop asum oirai mau maselgi tharumgi lan isa sing su nak lepna duna phangamdraba tanglaba taibang mioi poki nungaibadubu masira punsigi awabasidi loiba khak nairamdre khangle haujikti punsi se asumna asum loi krani masini punsi taibang mapok se aroibada ipulaiwa ama takpiramge punsigi nungaiba phangge hairabadi penthokadabani penthou laibakta tamlamba khuding thauna phana mayong yaw khangu madutada nungaiba haibado phangani wafamasi mahak yaninglakpagum tawrai punsigi wahanthok asumna pirai punsi haibabu oiribasini hinglibasini asum panghingba siwa ngaiba amuksu samam narai punsi sibu siwa haibasira wahang amagi paukhum adugi amuk wahang paukhum loiba khaknaide masado itan tandharai hingba phawba tansilai hingbagi mayai phawbo mangsilai mahakna hinglibasi karigino mahakki punsigi pandamasina karino mafam marang amata khanglakte lamthung pham khangdana nau sute khraba hinau amagum adum tauthari punsi isel sida atama ghat amambada mangal ama phanglabagumni thokhek sidokpa thori yalagara husaragara akanba marai taurai pungning na amuk mathanta sijaba haibasidi kok chakpa singtana tawbani sajaina set kalakbagum khangprek khangi asangba sor ama hondorai makoksu kanna ngaurai
ममित चेजेत अमुक ओइसिंदुना खांगी थोइबदो फादोक ताख्रे हाइने कनानो थोइबा हाइबो मादी करीगी थोइबा खंगदबा हाइबोंग खोंगदगी अखोइना ताइबंग महै कोलदा तमिनरकपदो मागी थबक अमगी पैसा नंबजानी थबकसु ओइद्रबा पैसासु हंदोकपीद्रबा मदुदा साउनिंगबदगी मंत्री अदो थांगना थिले हाइने मंत्री दुदी करीसु सोकते हाइदा सेम चानबा मकु खोकपगी थांग मसादो ओइरा माले ngami matagum maral hekta season bibazanida adubudi angambani-dana laibak se makoina pali-bani ne mahak thoibabu masak munna khangi mahakna adumak tawramgani haiba sungtha thajaba ngamde nongma namit kothok-laga imita hapke hainaraba matam asida aidi asengba sumba chatlibani haiduna asum leibanadi karisu kanaroi adudi kari tawba tai chanabi yawba tai matam asigi ising nungsit asida tinba tai chanabi haibadi o nang asidi ningthau manai chumchatuna di khak oiroi senja thumja habi jabi lau yon bara ingkhon yon bara lupa kwagok angam basingi sana khoya kha da kat patai madutada sida pandauni nongmi thoibana khumlakhi sumine ai su handakti hauna bi tawrage saban thadriba makhai suai oiraroi mamita amuba nonghauna kupsin khraba atiagum pumam laba thoibagi maithong ado urai mamit ani aduna asaubagi mairiksing kapthorakli laman khumningbagi asumbana maipa i haibadu bumasira khangsau saugala masa pumba asaubana lakhala ayingba ising glass ama amuk thakchili asauba phange hairabadi mingsen yengu haibadu suningsingla mingsel ama muk yengba taribara mahak pumnamak kauthokpa pamla kauthokpa nungairaba mondrang ama sanaba pamla mondrang sananingla mamit uisili setna ningthawoina mahak phambal langli manai masel singna nakyet samor thaugal tauri mapalai tana ningthi zarbi laimarembi ama mahak ki oida ngan thoiri sanatombi laimarembi sanatombi ngasai ayuk sanatombi do mapamda lakpada aikhoida sanglaklamni luhongba sahi ani ahum surabsi phawba mamita masa uba phangdri masa yaudri karino wasak ama kokpiyo haizani nangbu khara kawiyuna manam mada hairami hai kamdauba wado hek tabada mahak nokningki kalak tumpenki sari wasak kauthokduna nungsibabu miraiduna ahen bata yengduna maraibak phaba kanagi napagi nasom semkhrabi sanatombi wasak kokpiyo hairaraba masibu miyoibagi masatla amuk khanthara masida sanatombi maral bukarino tangjebi urina apamba upal khanduna yesakhibabu kari kaibage amuksu minungsi phawra pharabasu phatrabasu matam amagi magi nungsi khongloi oirambi adungaigi sanatombi duni mahak uhai pandraba upal lairang satraba hipalgi sanaphambu karino kaidano mama oiba ngamdrabi nupi amagi maraibak punsi kari oiba mahakki minungsigi iputto sangjau pakhala mahakna khumki marup mahakna aibu hek thadoktuna satkhiba mikuptudagi sari wasakto kokhrabani aina thamoi sengna hairi nungai yai phabita oirasanu mathamoido omchaknara wamaigum miluna pom anisu pitana thumatlamle kairaba mathamoyado khonjen thoklak he pirang nangna karigi sinthariba kanagi damakno kana masunglangi damaktano nangi mamalbu karino hiplambadagi mahak phuk hogala ka sinba thungna koyeng yengi anauba saktam amata u phangde masado kaimata hainingba pokte ka sidalaiba pot khodingmak pothi potkum ngakto oina ura masamakpu kasinda thangleba miranga pangkhak oina khala sorsu asum phunjila asikpa kasida mahak mikup ama fana laiba pamlakte yum asigi makhada ngaihak phawba panthaningdre mafi tanhong hongduna thola hanna phawba yenglamdana mallaba yum adubu angaubagum hanglaba labuklam hang mapana idraba atiagi ipakta lasing mapolgum isa na masi da tawriba angauba laisil
Sangbana Singsang Pareng, Mipam Hongam Draba Mahusagi Saktamdi, Maning Tamna Pai Bagi Saktamaduni, Mahakna Kwaidagi Koida Zava, Kari Kari Gumbada, Mahak Masa Susekla Singumna, Maning Tamna Painingla E. Mahakna Saliba Sibu Kadaidano, Amukhala E, Kari Tabakno, Mahak Kangde, Lamthung Pam Haiba Malaite, Asum Satpani, Pangsatta, Aduna, Mahakna Kali, Punsi Haiba Sekong Amani, Pantung Pam Laitaba, Pantung Pam Kangdava, Aigi Kokse, Yadreda, Kangaudana, Masindagi Sat Sondokki, Amuk Mi Paiba Paura E, Kanagumbana Taram Gadra, Tungmang, Laylay Duna Yengi, Asumna, Matong Maram Kangdana Matantana, Angaubugum Murum Son Basi, Magi Hainabi Oira E, Haisu Haibani, Anawa Wakal Amata Tokte, Ipak Paksili, Kaluba Amata Folta de, Koksigi Sanapam Karino Fung Kangakte, Mahak Masasu, Karino Kanadraba Miriam Amagum, Kala E. Mangonda Gidi, Kaitel the Se Kuliba Angauba, Ibosa Wanadum Hena Farabra, Amana Amabu, Hana Fawi Yengadana, Lambi Satna River Singi, Maitong Singado, Hangatna Yang Ludi, Karigino, Mi Sing a Sigi Maitong Singasina, Asuk Nung Jang Riba, Isam Sam Liba, Karigi, Lu Luk Liba. Polum Mamana, Nantarak Libagum, Mahak, Uningi, Harau Tayam Lava, Mamon Tauba, Manga Laiba Maitong, Amatang the Oirabasu, Mamit Pen Yang La E, Adubu Kadai, Kali, Kungilampak Masado, the Sen Song Duna Sanariba, Apikpa Angang Sing Adugi Manak the Salam Lavadi, Mahaki Ningbase, Soidana Tungam Gadavani, Mahak Ninga Makte, Sidi Siram Diridana, Lakna Raduna, Mahak Nahai, Makoi Imana, Noong Mamahakpu, Sibidaba Minung Kang Haina Saikibado, Madudagini, Wahi Sing a Sesina Bahorakiba, Pagi Wayna Hektang Navadahangnay, Hingzari Marup Tusu, Nokna Kumla E, Sibidaba Minukang Wayna Mangol Zao Dubu, Kaido Rabano, Mangol the Sao Ragalabazalo, Yore, Nanai Tolomu Kongai Kazik Tankre, Warubiroi, Yorokpaga, Hek Paktarak Pini Mahaksu. Onsina duna nokminay, nung sina kraba, sana kraba suhi marup ni Makoi. Nisagi mayaina lothara duna, mamay mamit, tangang laba, korauhan ba na nung chupching sang parengi na pomda, tapna kumthak hibadu, yeng la duna mahag na hayrai, numiti tasilak lay kamdaw ba. Hapuda tara bro, nasisibo, amanatan kumlai, satsi, kadayda, kunda. Mamang da lay riba nik lauraba, Athan ba yugi glass ado thangatuna kut yot chili asigumba glass kaya surabano haiba mahak ningsing bangamde masing suparude pangthak ta thaksili nisa su phajana pan khala I yu thakpa ganja thakpa se samna nisa saba sijanaba ekoi imana khwaidagi pamjadabani adubu ai ngasi di hidak thakle nisa sinare imana pamjadabada ai oire Mamana haiba indaba masa haiba do oire. Imana di masa haibu apaba mi oihaningi, mi oina hinganingi, mi oina. Marup nangsu imabazi na apaba matik saba mi ama oihaninglam gani. Asa tawzaram gani, mama mapa khoding mang na masa singbu apaba nungaya ipaba asawba laibak miyamna ikai khumnaba asawba mi amamam soidana oihaninglam gani, oihaninglam loidrane. Hoine, koithokanu ne, mayang da sat hayu. Maron mari ifai na maka tara I. Aduna pisak piklingay imana tambirakhi. Oida bangang ganu, asumba taw, asumba satlo. Apaba oyu, apaba taw. Tawzal hayu. Imit asida, uhan biki. Pazaraba taybang pal ama. Asumba, pazaba, nungsiba gimalem ama. Libiki, tawzal hayba, minung sisaw ba akangkan ba. Thauna phaba maduna aikoigi awangba phidam chelaba asauba misingi punsi wari kaya maduna aikoigi pukningbu thamoibu masu sanbikhi marup ngasigi khunai asida masigi sanaphambu karino haujikpu asumbagi mafam leiribro asumbagi mafam mahak mamit mana langkhattuna sangdoktuna khumla I laite asumbagi sanafam laite Asumbagi mufam laite masidani aina hek khalakliba ima ipana aikoibu nauyok nakon birakpada
ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯁꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯧꯅꯝ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯁꯤꯔꯣꯜ ꯈꯥꯔꯣꯟ ꯎꯠꯄꯥꯠ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯃꯗ꯭ꯔꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯨ, ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯉꯦ, ꯄꯨꯝꯄꯠ ꯄꯠꯂꯦ, ꯄꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯐꯥꯎ, ꯃꯃꯩꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ, ꯃꯊꯪꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯨꯝꯖꯥ, ꯍꯥꯕꯤ ꯖꯥꯕꯤ, ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ, ꯂꯥꯡꯅꯕ, ꯐꯣꯏꯅꯕ, ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯇꯣꯝ ꯕꯣꯝ, ꯅ꯭ꯌꯨꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯕꯣꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯕꯣꯝ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ, ꯄꯨꯝꯊꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯣꯛꯁꯦ, ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ? ꯍꯤꯡꯕ, ꯍꯤꯡꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ? ꯄꯥꯝꯕꯩ? ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ? ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯁꯪ ꯊꯧꯅ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯏ, ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯕ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯁꯤ, ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯇꯨ ꯖꯣꯝ ꯖꯣꯝ ꯆꯣꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟꯁꯤꯡ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯁꯥ꯫ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯗꯅ ꯏ ꯆꯨꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯁꯥꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯁꯪꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯇꯥꯝꯍꯧꯔꯕ, ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯇꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯒꯗꯔꯥ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ? ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯉꯥꯍꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯃꯅꯝꯅꯣ? ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯔꯥ? ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯃꯛꯅ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯕ? ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯕ ꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯃꯩ ꯅꯦꯠꯂꯨꯔꯕꯤ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯟꯒꯨꯝ ꯈꯨ ꯈꯨ ꯀꯥꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕ? ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ? ꯑꯣ! ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ? ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯅꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯎꯆꯤ ꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯉꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ